kelĩ, ũndũ kethĩa mekala. Kethĩa mwĩkalaa nesa, mĩsingi ũla weekĩie wa mũsyĩ waku, now'o syana syaku syũkaa ũlika nthĩ, kwaka nthĩnĩ waw'o. Kwoou weekĩa foundation nzeo, syana ũkethĩwa na nzeo. Weekĩa foundation nthũku, waananga na waima nginya nzyawa syaku. Nzyawa na nzyawa. Mwĩai Yesũ ataĩwe. Okay, maandĩko ala twasoma mambĩĩa na kĩveti. Twĩambĩĩa na iveti ũmũnthĩ. Twĩambĩĩa na aũme ona kaĩ nĩmo syongo. Eka twambĩĩa na iveti nũndũ Mbivilia yambĩĩa na iveti. Na nthĩnĩ wa ĩvuku ya Nthimo, maandĩko masyaa, mũndũ mũka mũĩ, nĩnĩsĩ nĩmũmesĩ, mũiminũkĩlye. Mũndũ mũka mũĩ akaa nyũmba yake na moko maũ, nake ũla mũtumanu angũaa o na kyaũ. Kwonany'a mũndũ mũka e na ũtonyi wa kũũngamya mũtwaano na kũwananga. Mũndũ mũka e na ũtonyi wa kũũngamya mũsyĩ, na e na ũtonyi wa kwananga. Na eka nĩmũtavye aũme, twĩkathĩĩaa mana. Twĩkathĩĩaa mana mĩsyĩ yĩũngamĩtw'e nĩ iveti. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Mĩsyĩ yĩũngamaw'a nĩ iveti. Haleluya! Nĩenda ũmanye mũndũũme ũendee nesa, wĩ na mũsyĩ mũseo, ũũngamĩte, ũendee nesa, wĩ na syana nzeo, vate kĩveti. Mboni ũmwe. Nyie ndikwĩtya elĩ. Mboni ũmwe. Lakini ve mĩsyĩ aũme, ve mĩsyĩ yĩ na iveti aũme maendie. Kwanza matiie mĩsyĩ na matia kĩveti. Na kĩveti kyaũngamĩa mũsyĩ, na kyaea syana, na kyasomethya syana. O na kĩte wĩanĩ kĩkakũna ivalũa, syana ikasoma. Na mũsyĩ no ũendee ũte mũndũũme, lakini vai mũndũũme ũũmĩĩsya. Vai mũndũ ũũmĩĩsya. Nyie o nakwa ndiũmĩĩsya. Nditonya. Nditonya. Nditonya nyie. Haleluya. Nĩkyo natwanie. Natatie nethĩa nditonya. Na nyie aũme ndiũmũvũthya nĩ mũndũũme. Na ko ve mũndũ wĩvũthasya. Lakini tũineene ũw'o. Mũndũ mũka mũĩ nĩwakaa nyũmba yake na moko make mwene, ĩndĩ mũndũ mũka mũtumanu nũamboaa na moko make kyaũ? O mwene. Nayo mĩsyĩ ĩla mwona ĩyanangĩka, eka ngũtavye, mĩsyĩ ĩla mwona ĩyanangĩka, mingĩ yanangĩtwe nĩ iveti, ti aũme. Nĩmwakilya. Nĩmwakilya. Nasya mĩsyĩ ĩla yĩũngamĩte, yĩendee nesa, yĩũngamĩtw'e nĩ iveti, mwasĩlĩla. Na Mbivilia yĩasya ĩ, akaa na moko make, na akaomboaomboa o na kyaũ. Kwoou ĩla mĩomboku yĩomboetwe nĩ iveti. Iveti ila ndumanu, nũndũ kĩveti kĩtumanu kĩkĩtaa kũomboa, ĩndĩ kĩla kyũĩ kĩkĩtaa kwaka. O na mũndũũme ethwa ndakwatasya, o na ethwa ti mũsomu, o na ethwa nde mbesa, kĩveti nĩkĩtonya ũngama nesa na kĩka make sure mũsyĩ ũsu nĩwaũngama. Kĩla kyũĩ. Ngethesye ethwa ũilye vakuvĩ ya kĩveti kĩkethye, na ũikĩkũlya wĩ kĩveti kyũĩ kana wĩ ndia. Na matukũ aa, nũndũ angĩ makwete kwananga, mayona ta meũnũva mũndũũme, lakini yĩla wananga mũsyĩ ũyona ta ũnũva mũndũũme, no uwe wĩyũnũva we mwene. Nũndũ wĩananga mũsyĩ waku, na ũyĩkĩa syana syaku mathĩnanĩ. Haleluya. Eka nũke yu. Hello. Nũke. Hello. Yes. Maandĩko matwĩa atĩĩ, Kai, beba covering event. Mũndũ mũka eewa nĩ enyivĩsye kyaũ? Mũndũ mũka eewa enyivĩsye mũũme wake. Enyivĩsye mũndũ mũũme wake. Kwoou mũndũ mũka ũla mũĩ no kwenda nyũmba yake yaĩle, na mũtwaano wake ũendee, nĩwĩnyivĩasya mũũme. Nĩwĩw'a ũndũ kwakilya we? Nũndũ andũ me na wĩnyivyo, iveti syĩ na wĩnyivyo, nĩsyameisye moo. Nyie nĩũtavya ndeũkũvitha, na ndiũvembelesa. Wĩnyivyo nĩwaaie ivetinĩ. Na nĩkyo na mĩtwaano yĩ na thĩna, nũndũ nake mũndũũme vandũ ve na ngambathĩ ndelũma na ndeũngamĩla vo. Mũsyĩ wathũka, kĩveti neva ĩkĩũmũũngama vathũku, mũndũũme nĩwĩsĩ kwĩveta, kĩveti kĩendee. Ene nĩendaa kũkilĩtye ũu. Wĩnyivyo, wĩnyivyo kwa mũũme. Kĩveti yĩla kyeeva na wĩnyivyo, na eka ngũtavya wĩnyivyo nĩ kyaũ. Haleluya! Wĩnyivyo nĩ kyaũ? Kĩndũ kya mbee, mũndũ mũka ũla wĩnyivĩasya mũũme ndamwĩtaa masyĩtwa onthe, amũmanthĩaa kasyĩtwa kaseo, akamwĩta nĩ kana mũũme avika ũu, eetwa kala kasyĩtwa, akew'a nĩwavika mũsyĩ. Yaani, aũme nĩmendaa kwĩtwa tũsyĩtwa tũseo. Maandĩko matwĩaa atĩĩ, Sala, mũka wa Avalaamu, nĩwamanthĩĩte mũũme ĩsyĩtwa. Avalaamu akilatya amwĩta Sala. Sala akamwĩa, "Bwana." Sala, "Bwana." We naku wĩtawa mũemeu, ũkamwĩa, "Ĩĩ." Angĩ makamũkũlya, "Wĩasya ata?" Akamanya kũũ nĩ kũvyũ. Ũndũ "Wĩasya ata?" Na kĩu nĩ kĩveti kyake kĩũmũkũlya ũu. O na ethwa eũkĩte na maũseo-ĩ, na wamwĩtĩka ũu-ĩ, we wĩona maũseo ta wĩsomona? Mwĩa Yesũ ndataĩwe. Mũndũũme endaa kwĩnyivĩw'a, nũndũ nĩwe kyongo kya mũsyĩ, na Mbivilia yasya mũndũũme nĩ mũtwe wa kĩmũsyĩ, o tondũ Klĩsto nĩwe mũtwe wa ĩkanisa, na o tondũ ĩkanisa yĩnyivĩasya Klĩsto, o ta ũu nĩw'o mũndũ mũka waĩle kwĩnyivĩsya mũũme, o na ethwa watwaiwe nĩ mũlevi nĩ waku. Wacha upuzi. Nĩ waku. O na ethwa watwaiwe nĩ mũlevi, nĩ waku. Kumbatĩlya mũlevi waku. Noimũtetheesya kwaĩla. Noimũseũvangya. Noimũvembelesa. Ti kũmũlasimĩthya aeke ũkĩ kya lasima. Ndwĩ mũtonya. Mwĩkĩ no tũa na thĩna. Mũndũũme ndalasimĩthaw'a, akĩtaa kwĩnyivĩw'a. Na wendeke maũndũ, mwĩnyivĩsye. Noimũmanthĩa kasyĩtwa ũimwĩta. Haleluya! Ũla waku ũmwĩtaa ata? Ũmwĩtaa ũsu. Angĩ makew'a nĩwavika mũsyĩ. Ũsu nĩw'o wĩtawa wĩnyivyo. Ũndũ wa kelĩ, ũndũ wa kelĩ, ai, ndwĩsĩ ĩsyĩtwa mwĩta. Mwĩte yĩla ũkamwĩta. Yĩla we mũtetethya, yĩla wĩso mwĩta wĩw'e wone asimaeli, kuma vau. Nũndũ we me vau, vaũmwĩtaa ũndũ wenda. Vau, eka ngũtavye, ĩsyĩtwa ya ĩthe ya ngania, yĩu nĩ ĩsyĩtwa, yĩu ona, yĩu ti ĩsyĩtwa yĩna, yĩ special. Ai, ũkona atomwĩtaa ĩsyĩtwa ya ndaĩa, nũndũ ũmwĩtaa ĩthe ya mũtũa. Ĩthe ya mũtũa, nasyo syana iw'o mbingĩ. Mwavikya ka katatũ, ũimũmwĩta yĩu ya katatũ. Wambĩĩe ĩthe ya mũtũa, wamwĩta ĩthe ya mũnyiva, ũmũnthĩ ũmwĩtaa ĩthe ya matheka. Yaani ũtindaa ũsesetye masyĩtwa, mũmanthĩe yĩmwe, ũmwĩte nginya yĩla ũtakethwa na mayo. Yĩla wamwĩta wonaa ew'ĩte nesa. Ekai nĩmũtavye. Haleluya. Aũme ũndũ mwonaa mekasĩte ũu. Ũndũ mwonaa mekasĩte ũu makuaa syana. Na aũme mendaa ũkua ta kana. Ĩnĩsĩ yu vau ĩwasaanĩwe. Yĩla wona aũme kũũya nza, kũũya nza aingĩ, aingĩ kũũya nza maiemea kw'o, nũndũ maumĩla kũu metawa babe. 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 Naku ũmwĩtaa mũzee, na mũzee wakwa. We wĩw'a ta babe, wĩw'a weta ũsindana na mũndũ ũkwĩtana babe, naku wĩtana mũzee. By the way, ona ethwa mũkũũ etwa babe, ama Kethya mũndũ nũimũkũlya nũke ũkwatya pointi kana. Ũmwenda ata? Haleluya. Haleluya. Kana nata na. Na ũke mbĩanĩw'a pastor. Na iwe nena myaka yĩana. Mbĩanĩw'a pastor. Kakwĩta mũsee, mũũme waku mũsee. Mũsee. Mũsee nĩ kĩndũ kya expire, yani nĩ wa expire. Iwe mũsee. So what? Mwĩte Nava ndetĩka nĩ ũimwĩta my dear. My dear nĩ mwendwa waku. Na asu onthe ndetĩkĩla ũimũmanthĩa yĩngĩ. Yĩla yĩtonya ũtuma smile. Talk with your husband with respect. Mĩneenelenĩ ũndũ ũneena na mũemeu. Waĩle kũneena wĩnyivyo nĩ kũneena nginya na mũemeu na ndaĩa. O na ĩla wavĩtya, waĩle kũmũneeny'a nesa wĩ na wĩnyivyo, ũkamũneeny'a na ndaĩa. O na avĩtya, nowe kyongo kya mũsyĩ. Kwoou ndaĩa nĩtũe, wĩnyivyo wĩthwe wĩ vo. Avĩtĩtye na atavĩtĩtye, isu syĩtawa principles. Na principles iisenzasya. Kana nata? Yĩla wasomaa-ĩ, wanewa principle ya ĩsavu, waatĩĩa nzĩa ĩno, nũũkwata answer. Nĩyesaa ũvika vandũ ĩkasenzya. Watũmĩa nzĩa ĩngĩ nĩwavĩtya ĩsavu. Kwoou isu syĩtawa principles of marriage, ambao ukifuata ndoa yako itasimama. Haleluya! Iveti, aũme mayendete kelele. Aũme mayendete kelele. Ve mũndũ wasya nĩw'o, no wasya ĩngĩ na wasya. Ĩĩ, masya nĩw'o. Mayendete kelele. Na wenda ũtianĩw'a na mũsyĩ, ambĩĩa kũkĩlĩlasya mũũme wasya. Mũndũ mũka wĩ na wĩnyivyo ndokĩlĩlasya mũũme wasya, o na e na mavĩtyo. Vau nĩsĩ aka mwĩw'a namũvinyĩĩa. Nũndũ mĩsyĩ yausũie ndeta. Na mũndũũme ooka e mũsele, ũyĩthĩa o na ndeũnewa time sya kwĩyĩelesya. Akũlĩtw'e makũlyo maatĩanĩe. Wauma va, wĩseletwe va, wĩ naũ, wĩka ata? Makũlyo mate mopumbavu, mate na heshima. Ongea na mume wako kwa heshima, hata kama ako na makosa. Nũndũ ndũkalũnga mũndũ kwa kũmũkĩlĩlya wasya. Au menewie nthĩ. Ĩĩ, no nũngĩte vau me mwĩ. Ĩĩ, no nũngĩte. Ĩĩ, ĩw'ai mũyo nesa, nĩw'a. Lakini nengĩ, tũyasya twĩambĩĩa na mama. Kĩla mũndũ tũyasya na laini ĩla yake. Kwoou iveti, ethwa nĩũkĩlĩlasya mũemeu wasya, wenda kũseũve, theea. Ve syĩndũ itendete kelele, mũtwaano ndwendaa kelele. Mũtwaano ndwendaa kelele. Haleluya. Na ũimwambĩĩa, mbee, ũimwambĩĩa o ikonĩ. Wĩ o ikonĩ no ũtetete. No ũneenete. Ũyũka sitting, ũivika sitting, ũyĩthĩa kũvyũvĩte, o no lĩu ndũĩka. Na woona kũemeie ikonĩ na sitting, bedroom nĩkũ, nĩkũ. Eka nĩeke naku. Ndiethĩa twĩ na syana. Woona syĩndũ siemeie vaa sitting room. Nĩ kĩnene. Okũtathũki. Mũndũ ũmeew'a nĩ kwa waka, nake ayĩkũnza. Ayĩka ata? Ayĩkũnza ta kakovisi. Na we kwaendwa kũya, aithi, aithi. Haleluya. Dada ũyasya ata? Ĩndĩ sĩ masaa mathũkaa pastor itavany'a. Na ndakĩka sya pastor no 30. Haleluya. mũtwaano ũthi ũvow'e. Hapa kuna mtu anasaidika. Kwa hivyo wacha nimalize. Masaa ala angĩ onthe nenu. Ekai nĩmine amakwa. Haleluya. Amen. Na we nethwa ndũũtetheka, ve mũndũ ũkũte. Ĩtũlĩa tu asaidike. Amen. Appreciate your husband. Tũngĩa mwene mũvea, ona oka akuĩte kakwota, kasukalĩ kakwota. Vandũ va kũmũkĩlĩlya wasya, mu appreciate. Mwĩe nĩ mũvea mũsee. Nũndũ ang'ang'anie, apambana, esa ũkwata sukalĩ kakwota, na avika akwete kakwota, ũimũkũlya. Wĩ mũndũũme mwaũ? Mũndũũme ũngĩ anesie ũngamwa nĩ kĩveti. Kĩveti kyamwĩa wĩ mũndũũme vathei we. Ona waĩle kumya mũvuto ũkanenga ngetia. No yosa sikati syakwa wĩkĩa. Lakini vanasongiwa mũndũũme mũthenya ũmwe asovany'a sumu. Nũndũ wa kĩveti. Kwoou kelele nĩ mũthũku mũsyĩ. Mũtwaano ndwakawa na kĩneene. Pelekea yeye maji kwa mbavu. Ndina time nzeo sya ũneenea point. Kwanza keka twĩ seminar. Ndia meko kĩndũ. Pelekea yeye maji kwa mbavu. Eka mwĩa aikĩa kĩw'ũ. Eka mwĩa eyose lĩu. Serve your husband. Aũme nĩmendete kũsavĩwa. Mwĩai ataĩwe. Nĩmendete kũsavĩwa. Praise him. Neena ũseo ĩũlũ wa mũũme waku. Ona wathi ivetinĩ ila ingĩ, eka ũsambya mũemeu. Eka ũneenaa mathĩna ma mũemeu na iveti ila ingĩ mwathi nzangũlenĩ. Kũu ti kũmũnenga ndaĩa. Make him feel like a king. Tuma mũemeu ew'a ta we ta mũsumbĩ, nũndũ nĩwe mũsumbĩ vu nyũmba kwaku. Yaani mũtreat ta mũsumbĩ. Avika mũsyĩ akew'aa ta kyaũ? Akew'aa ta mũsumbĩ. Haleluya. Amen. Ĩsĩ mwĩw'a. Okay. Aũme noka. Pigieni Yesu makofi. Iveti kethya kĩveti no ingĩ aĩ. Kua mũemeu ta mũsumbĩ. Mũtw'ĩkĩthye mũsumbĩ. Ew'a avika akew'a aĩ mũsumbĩ. Na ndakathi vandũ. Yaani, meavu. Oka aye matumbĩ ona entho. Ona ingũkũ sya mobwĩkĩa syĩkĩ. Ndaye matumbĩ. Na ivangwa nesa. Ew'e nesa. Mbesa mũtindaa mũing'ang'ana na mbona kũya maumasya kumya, we aemaa ũkumĩsya nĩkĩ? Haleluya. Aemaa ũkumĩsya nĩkĩ? Haleluya. We kau nĩenda ũkwĩa ĩ, ala mekĩaa ĩkoti takwa yĩkethwa yĩ open. Ũkethĩa no ũlike ũkeka ata? Ũlike ũkosa. Ĩ ũkeyosea. No yĩthĩa kũika na kũithĩna na kũikya. Haya, aũme mwĩwa mwende iveti twĩwa, eka yu vau mũvĩndũke. Aũme twĩwa nĩtũsyende iveti sitũ. O tondũ nake Klĩsto wendete kyaũ? Ĩkanisa. Na weenenganie mwene nĩ kana enenge mwene ĩkanisa ĩtheu na yĩte na ũkũnzanu. Na kwenda kĩveti nĩ kwĩka ata? Kwenda kĩveti kwĩmaanisha ĩ, kĩndũ kya mbee, feed your wife, mũnenge lĩu mwĩthye. Andũ aa nĩmendete kũya. Aka nĩmendete kũya. Kabisa. Waumaalũka ũkuĩte tũchips wone. Nĩ kana ũmanye mew'aa nesa. Na ethwa ndwĩ na kĩndũ, ũa ona ethwa ĩko. By the way, nĩ ũa tropical nye. Nĩ ũthi matu na ndyũka nguĩte tropical. Ethwa ndi na kĩndũ. Na noka nde na kĩndũ, ũmũnthĩ no noka tropical. Mana wona na tropical ĩte kwa chiko. Kyaũ? Kwoou ndũtonya kwasya nĩ mbesa ũtethwaa nasyo. Haleluya. Shida sio pesa. Shida ni mapenzi ambao hakuna. Kwoou kwenda kĩveti kĩndũ kya mbee nĩ kũkĩnenga lĩu. O tondũ mũndũ wĩthasya mwĩĩ wake mwene ũũnengaa lĩu. Kya kelĩ, dress your wife. Pamba yeye mavazi. Peleka yeye saluni. No Mungu ni ama kofi ya mama. Yaani, ununulie mavazi, avae vizuri, ndio ukimuona unavutiwa. Unavutiwa. Ndio uache kuvutiwa na wengine kule nje na wamepakwa na wanaume wengine. Si wewe pia ni mwanaume? Si upambe huyo wako. Pamba yeye. Nawe ndwĩ na mbesa mbingĩ, enda mĩtumbanĩ, kwĩ tũmĩtumba tũseo. Ũyũ mũkolwane, ũmwĩe ndũmĩe ĩsakũĩe. Nũndũ eva level yenyu no ya mĩtumba, asakũe kamwe eekĩe u, o naku wasisya ũkasya, yes. Kwĩ tũmĩtumba tũseo. So, wendo ti mbesa, it's not about money. Dress your wife. Akitokea unakimwangalia unasikia vizuri. Wĩthĩe wĩw'a ũyenda kũmwĩloela. Akaeka Biblia. Aũme mendete kwĩloela. Give your wife protection. Make her feel special. Tuma kĩveti kyaku kĩw'a kĩ kya mwanya. Speak well about her. Play with her. Thaũkaa na kĩveti kyaku. Saa ingĩ mũkamba o kũthaũkanga. Avalaamu no wathaũkaa na Sala, mesioneka maithaũka. Haleluya. Yaani mũkamba ũthaũka o kidogo. Mathaũ nĩ maingĩ. O yĩla ũenda. Eka, ona mwĩ o vaa siti. Saa zingine mnacheza cheza tu, anasikia mzuri. Ndio akukue karibu na yeye sana. Nĩ kana akwĩlekeleelye. Yaani wĩthĩe you are talking. Ti kwĩkala ũkaũkĩtye sulu kwa wĩ mũjeshi. Sulu bwa ya mũjeshi. Nao nĩ kwaku mũsyĩ. Kasembe. Mũnenge ũthasyo, eku mũsyĩ akew'aa e kwake. Kĩveti nũndũ nokyo tũtiaa tũkesa ũkokĩthĩa, ũkĩnenge freedom wĩthĩe nĩkĩw'a kĩo kwakyo. Iveti ingĩ syavinyĩanĩiw'e na sewe. Kaniekele. Make her feel like a queen. Tuma kĩveti kyaku kĩw'e takyo queen. Kya kĩvu mũsyĩ ũkethĩaa kĩw'a kĩ queen. Ona wenda ũkĩta my queen, ũkakĩta. Kĩkew'a, kĩkew'a nesa. Haleluya. Unamfanya kuwa queen. She is your wife. She is your lovely. And the last one, show her real love. Yu vau ngakwata kũendeea pointinĩ ĩsu no mpaka saa ii. Onya kĩveti kyaku wendo wa kyaũ? Wa w'o. Iveti nĩsyendete kwendwa, na kwendwa kwonw'a wendo wa w'o ũte na ũseleke. Ti ũkamwĩa, "I love you, dear." Na waumaalũka, na kumbe no wendo wa kyaũ? O wa mũnuka, meko maivo. Mwony'e wendo wa w'o, wendo wĩ na meko. Na mboma itakuwa mzuri. Amen. Mboma itakuwa mzuri na itakuwa na furaha, na watoto wakikua, mtakuwa mumeweka misingi mizuri kwa sababu ya watoto wenu. Amen. Bwana Yesu awabariki sana. Tutengeneze ndoa zetu. Tũseũvye mĩtwaano yaitũ. Na kĩla mũndũ aikwata laini wake, na ũla ũngĩ wake, na mĩtwaano yĩthwa yĩ mĩseo, na kũkeethĩwa mũuo, na ũtanu, na wendo nthĩnĩ wa mĩsyĩ yitũ. Na syana ikĩanĩa vandũ vaseo. Yĩla ona syana syĩkali lĩu, nĩtũilũngilye mĩsyĩ, nũndũ ĩ mĩsyĩ kũi mũuo. Mũsee na mũka mekalaa metĩkĩte ata? Mandivĩte, we expect syana syane sithi ata syĩ vandũ va mũthemba ũsu? Ngai ndatũtethye, na aitwĩw'ĩa tei. Nĩenda ũvoyea mĩtwaano, oyu nĩenda ũvoya. Nenda ũvoya. Huenda ndoa yako iko na shida, Mungu anaweza. Nataka kuomba kwa sababu ya watu wako hapa, wanahitaji maombi kwa sababu ya ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufunge macho. Asa, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, nĩngũũtũngĩa mũvea nũndũ wĩ Ngai mũseo. Nĩna